Record paused. Kita lagi jalan kaki ini, tapi ketemu dengan burung kecil ya. Dia jatuh dari atas. Inilah burungnya. Ya ampun, dia takut. Ini gede banget burungnya. Dia sayang. Kita coba. Ya guys ya. Ini burungnya masih kecil banget. Ya ampun, dia jatuh dari atas pohon dan digigit semut lagi. Lihat guys, ini digigit semut dan kita mau coba bantuin ya, supaya semutnya itu nggak gigit. Ya ampun, digigit semut merah. Ya ampun. Ya sayang. Ya. Ini yang di bawah sayapnya masih ada tuh. Di bawah sayapnya juga masih ada, di samping matanya juga ada. Dan kita akan coba bantuin sebaik-baiknya. Ya ampun. Ini kalau nggak dibantu ini bisa mati. Ya, lihat burungnya. Tuh. Burung kecil banget. Ya guys. Oke. Jangan lupa like, subscribe, dan komen.